Croeso i'r Clwb Rygbi, eich cyfle i ddala lan gyda uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru a phencampwriaeth yr ysgolion a cholegau. Wythnos yma, ni wedi dod â'r sioe i Ddwyrain Cymru wrth i Lanymddyfri ymweld â Chasnewydd. Dyma be arall sydd ar y raglen heno. Wythnos ar ôl curo Abertawe, roedd Pen-y-bont yn chwarae mewn gêm ddarbi arall yn rhanbarth y Gweilch. Roedden nhw ar y ffordd i Aberafan. A fel arfer, byddwn ni'n dod â'r gorau i chi o weddill y gynghrair, gan gynnwys Cwins Caerfyrddin yn erbyn Pont-y-pŵl, Glynebwy yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru ac Abertawe yn erbyn Caerdydd. Byddwn ni hefyd yn bwrw golwg ar bencampwriaeth yr ysgolion a cholegau, gyda uchafbwyntiau o Goleg Caerdydd a'r Fro yn erbyn Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd. Ond fe ddechreuon ni yma yng Nghasnewydd, Llanymddyfri yr ymwelwyr oedd yn edrych i daro nôl ar ôl tair colled yn olynol. Pencampwyr yr Uwch Gynghrair unwaith eto eleni, Llanymddyfri yn bencampwyr cefn wrth gefn. A Llanymddyfri sydd wedi colli y darian her i Glyn Ebwy. Llanymddyfri yn neud i hon edrych yn hawdd. Mae'r dathliadau yn dechrau i'r Porthmyn. Mae Casnewydd wedi dangos pa mor dda maen nhw'n gallu bod. Amser ymuno â'n tîm sylwebu, English language commentary is also available. Hughes ar bêl i Jones. Jones, o, oh, am dacl nerthol gan John Morris, ond mae'r bêl dal yn rhydd i'r Porthmyn. Jack Davies, rhedeg ar hyd y cae. John Morris yno eto i wneud y dacl. Johan Hughes ar bêl allan yn llydan i Aaron Warren. Llanymddyfri'n croesi i fewn i hanner Casnewydd am y tro cyntaf. Mae Mae'n anaf ar yr ochr bella i Lloyd Lewis. Ond tuag at yr ochr agosa mae Llanymddyfri'n dod. Jones yn sythu, Jones yn dadlwytho i Adam Warren. Warren gyda cefnogaeth gan Lee Rees. A mae Lee Rees yn mynd i sgorio dan y pyst i'r Porthmyn. Dechreuad perffaith i'r ymwelwyr. Maen nhw ar y bwrdd yn gynnar. A sgrym cadarn gan Llanymddyfri na, mynd trwy'r cymale. Amddiffyn grêt gan uh, Casnewydd um, ar y dechrau. Ond uh, na, Llanymddyfri cadw, cadw mlaen, mynd trwy'r cymalau, cadw adeiladu hyder, wneud y penderfyniadau cywir. O, ongl grêt gan Ar, uh, Adam Warren fyny, a wedi pob naw dda, werth ei halen fel maen nhw'n gweud, yn, uh, yn dilyn ar y tu fewn a cais arall i Lee Rees. Ond eto'r cyfuno yn y canol, Jones i Adam Warren. A'r partneriaeth yn datblygu tymor ar ôl tymor. Cynwaith eto yn gweithio mor effeithiol i'r Porthmyn. Bylchu Lloyd Lewis, mae gan hwn gyflymder yn ochr gamu, yn curo'r dyn ola, a mae Lloyd Lewis am groesi am ei gais cyntaf o'r tymor yn ochr gamu'n effeithiol yn creu'r gwagle. A hwn di un o asgellwyr mwyaf peryglus y gynghrair. Na, Lloyd Lewis yn dod oddi wrth ei asgell, y bêl tu fewn, dangos ei pŵer i mynd trwyddo'r dacl, a wedyn jyst y cyflymder na. Nath mae Bat O'Brien di wneud yn dda uh, yn dechrau'r gêm na pan mae Casnewydd wedi cael y bel yw symud pwynt yr, uh, yr ymosod. Twod, ddim yn uh, cadw mynd yr un ffordd. Lloyd Lewis, cais cynta y tymor iddo fo. Long yn cario tro cynta, Jamie Hughes yr ail dro. A mae'n dod tro yma i'r blaen ysgellwr. Lewis Ellis Jones, Evan Sheldon tro yma yn herio Harry Fry. Mae allan yn croesi! Jamie Hughes sy'n sgorio a Llanymddyfri sy'n ymestyn ei mantais. 15 pwynt i'r ymwelwyr. Casnewydd 7, Llanymddyfri 15. O, oh, mae gic gosb i Gasnewydd. Reit o flaen y pyst yma hyn. Penderfyniad mawr yn dod i arweinwyr y tîm cartref. Change in it. Number one. Mae Matt O'Brien yn mynd yn sydyn. Y bêl i Skinner sy'n cael ei dynnu'r tir. A maen nhw'n mynd yn sydyn yn croesi Casnewydd i hail gais o'r gêm. A'r capten Ben Roach sy'n sgorio hi. Dydy Casnewydd ddim am ildio. Nôl ar y tu mewn i Chris Long. Mae'n frwydr ar y llawr, mantais. Kyle Taylor sy'n cael ei gosbi. Rhodri Jones gweld gwagle tu ôl Lloyd Lewis. Simon yn adlamu yn hyfryd i lan ymddyfru ac i'r asgellwr Aaron Warren. A maen nhw dal yn nwy ar hugen Casnewydd. Cic lletraws tuag at Toby Baldwin. Casglu, cais. A mae Llanymddyfri yn sgorio i trydydd o'r noson. Cais hyfryd gan yr olwyr. A Ioan Hughes yn gosod hi i ffwrdd o'r droed dde a Toby Baldwin yn gwenu o glust i glust. Na, Llanymddyfri yn adeiladu um, yn disgybledig iawn fyny. Ddim cweit wedi cael beth nhw moyn o'r, or lein, ond jyst cadw mynd trwy'r cymalau, newid pwynt yr ymosod. Bach o lwc fan hyn, ond mae rhaid creu lwc. Aaron Warren yn cwrso'r bel cael e. A wni jyst chwarae pen lan. Ioan Hughes yn cael y bel, gweld ble mae'r ble mae'r gwagle a jyst rhoi e mewn na. A wni uh, Baldwin yn neud y gweddill. Cais gret. Y ddau dîm yn stond, ond Casnewydd sy'n dod ymlaen. Mantais i Gasnewydd. Sheldon sy'n tynnu Crane i'r tir. So maen nhw'n dod nôl. O'Brien sy'n mynd yn gyflym. Mae di mynd, dadlwytho mewn, a syth dan y pyst, mae Shea Foster Smith, Casnewydd, cais ar y bwrdd. Mae yna 11 pwynt rhwng y ddau dîm, a Matt O'Brien yn mynd am y gic adlam, a mae'n rhoi y ddau bwynt ychwanegol i'r tîm cartref. Dim chwarae gwmpas, mae Casnewydd eisiau ddod nôl syth mewn i'r gêm. Casnewydd gyda'r sgarmes symudol yn nwy ar ugen, Llanymddyfri. O, yna gic gan Berian Watkins, ond ochr gamu trwy'r bwlch. Mae Shea Foster Smith, Casnewydd sy'n llygadu. Cais am bwynt no! bonws. Cais am dda... O, mae di mynd mlaen! O, mae'r dyfanwr wedi rhoi cic gosb. Matt O'Brien sy'n mynd yn sydyn. Dyma hi'n dod. Nightingale yn ochr gamu'n croesi! Cais i Gasnewydd! A mae Casnewydd yn brysio i fynd nôl. A mae hynny wedi sicrhau dau bwynt bonws i Gasnewydd. Pwynt bonws am geisiau a pwynt bonws am fod o fewn saith pwynt. A Barney Nightingale yn defnyddio'i bŵer i groesi'r llinell gais. Lee Rees, Toby Baldwin a Jamie Hughes gyda'r ceisiau i'r Porthmyn. Ond Casnewydd, dau bwynt bonws iddyn nhw ar eu tomen eu hunain. Fy nhw'm yn rhy siomedig gyda hynny, achos maen nhw ar frig y tabl. Gêm rhwng ddau o gewri rygbi domestig Cymru. A Llanymddyfri, ar ôl deg mlynedd, maen nhw wedi dod yma i Gasnewydd a maen nhw wedi cipio'r fuddugoliaeth. Adam, your man of the match. Brilliant performance from yourself tonight, but also how happy are you from the team's performance? Yeah, the last few weeks we just knew we've been that bit off. Um, I think we spoke a lot about discipline the last few games, you know, um, and today our discipline was spot on, and obviously that I think is what uh, won us the game. Yeah, and you come away from home against Newport who have won three from three. That'll give you a lot of confidence and a kickstart now for the rest of the season. Yeah, definitely. I mean, um, at the start of the year, we obviously had a lot of away games, uh, so we knew, we knew it was going to be a tough start. And obviously, with the with the result tonight now, looking forward to some of the home games to come. Uh, hopefully, we can kick on and climb up the league again. Yeah, absolutely. And obviously, that pitch for for you boys at home now, the 3G will will suit the way you play. How excited are you to get back and, and get stuck onto that? Yeah, no, very excited. Trouble is trying to keep it with scrap, you know, innit? Uh, Lewis. Um, but yeah, no, I think it suits us as a team, uh, and hopefully we just get more results. Uh. Brilliant, thanks, ads. Well done today, all the best. Thank you. Na, Eiros, y disgyblaeth yn eitha dda heno, a y gwahaniaeth rhwng y ddoi tîm. Ie, yeah, lot yn wych heno, lot o gweddi positif. Uh, Sy'n ni'n bod yn wario wael, ond am eich waith, mae eisiau bach o perfformiad a rhywbeth fel catalyst newid, newid uh, tymor rownd a fi'n credu gyda ni wneud heno. Ie, yeah, wel, sy'n ni, sgorio chi sy'n ceisiau gwych, ond jyst gair am y pwysau nath Casnewydd roi chi o dan yn gynnar yn yr hanner cynta, a'r ffordd wnaethoch chi goresgyn hynny, na i ddechrau gyda ti, Eros. A na'n bwysig, to, amddiffyn yn rhan bwysig i'r gêm blwyddyn diwethaf, amddiffyn gorau dyn ni yng Nghymru. Uh, a trio adeiladu nôl at hwnna. Uh, mae hwnna'n bwysig yn eitha, rhan bwysig ennill i gêm yno. Very much similar to the to the cup final, if I'm honest. We we found it hard to break them down. The, their defence, credit to them, was was unbelievable again. Um, the ability to get set before us um, in attack was really good. So um, we're probably going to have to th rethink how we attack them next time, if I'm honest, rather than throwing a kitchen sink and probably overplaying through that middle third, if I'm honest. Um, but yeah, look, you know, at half time, I was thinking, are we going to get back into this game? Um, and, and credit to the boys, you know, they picked the tempo up and we managed to multi-phase and we come away with two points, so I'm pleased. Wel, dath Casnewydd nôl o fod un ar bymtheg pwynt ar ei hôl i, i gipio dau bwynt bonws. Steff, pa mor hanfodol gallai'r cais ola na fod? O, fi'n credu mae'n mynd i fod yn bwysig iawn yn sgil y tymor. Chymod, gewn ni weld mwy tuag at diwedd y tymor, ond cymeriad dangoson nhw i gadw brwydro i dod nôl uh, diwedd, y, diwedd y gêm na, i sgori dwy gais. Um, amser oedd y gêm wella wedi mynd yn, yn dangos ble maen nhw fel carfan, a fi'n siŵr bod nhw'n cymryd lot o hyder o hwnna. Sawl un di Sireni lan ymddyfru. Anodd dewis Adam Warren fel seren y gêm? Na, ddi oedd, oedd uh, chwaraewyr o'r ddau tîm wedi syrenu, ond um, fi'n credu gros yr 80 munud, oedd Adam Warren wedi dangos ei profiad. Oedd angen uh, y chwaraewyr gyda'r profiad na sefyll lan heno uh, i llan ymddyfru, a nath e hwnna yn y hanner cynta, yn gweithio'n galed, creu ongle, creu i, i pobl arall, uh, Lee, cais ail i Rhys ar dechrau'r gêm. Ond amddiffynnol oedd e reit na, neud penderfyniadau'n iawn a gorffen y gêm off gyda uh, y troi'r bel, bel drosto i cael y fuddugoliaeth na i Llanymddyfri. Wel, roedd hi'n dipyn o ornest yma yng Nghasnewydd, na ti'n gêm nesa. Roedd Pen-y-bont yn eistedd yn bedwerydd yn y tabl ar ôl y rownd diwetha. Roedden nhw'n edrych am eu trydydd fuddugoliaeth yn olynol wrth iddyn nhw ymweld ag Aberafan. Roedd tîm Jason Hyatt yn eistedd yn nawfed gyda un fuddugoliaeth yn erbyn Cwins Caerfyrddin yw henw hyd yma. Aberafan angen dod nôl mewn i'r gêm ta ar ôl y pwyntiau cynnar na i Ben y Bont. O, oh, Corey Lewis Jenkins yn casglu'r gic yna'n berffaith a mae'n mynd yr holl ffordd dechreuad gorau posib i'r dewiniaid mewn ymateb. Cais yn y gornel wedi chwe munud. Pen y Bont yn y lein, allan yn gyflym. Dyma nhw'n dod trwy'r asgellwr Rhydian Greenhall sy'n canfod bwlch ac uh, mae'r cymorth yna gan Ed Howley, ond y cais yna wedi greu gan Rhydian Greenhall o'r Gweilch heb os nac oni bai. Mae Pen y Bont nôl yn y gêm. Scrum i Aberafan. Maen nhw angen cael y bel allan. Dyma nhw'n dod trwy'r maswr. O, yn pas esgeulus gan Ed Dunford. Ac uh, Pen y Bont yn llwyddo i gasglu a Alfie Llewellyn, brawd Max Llewellyn, yn tirio dros yr ymwelwyr ac yn rhoi nhw ymhellach ar y blaen. Tafled i fewn gan y bachwr Luke Davies o Aberafan. Dyma nhw'n dod. Mae yna fantais yna. Y sgarmes symudol yn gry. Luke Davies ar y cefn. Ydyn nhw'n gallu mynd yr holl ffordd? Ydy ma nhw. Luke Davies yno i Aberafan. O, mae hon yn gêm agos. Cyfle gwych fan hyn i Ben y Bont daro nôl. Digon o amser yn y gêm yma. Y sgarmes symudol yn symud ymlaen mewn safle ymosodol addawol. Aberafan yn dal i tir yn gry, ond dyma nhw'n dod pen y bont trwy'r eilyddion. Oes ganddyn nhw'r coesa? Mae'r eilydd o fachwr ar y bel, Corey Lewis, yndi, mae o'n tirio ac yn sicrhau'r 5 pwynt i'w dîm. Pen y bont, dyma nhw'n dod, Ben Burnell a'i wallt melyn. Darganfod i ganolwr Tom Florence sy'n derbyn y dacl. O, mae'r bel yn sownd. Chris Williams yn cael trafferth i chael ei allan, ond dyma hi'n dod. Corum Not di hwn. Oes ganddo fo'r coesa. O, am dacl nerthol gan Corey Lewis Jenkins yn achub i dîm cyn gapten y Gweilch dan ddeunaw yn neud y gwaith caled i'w dîm. Mae Pen y Bont yn dal i ddod, mae'r bygythiad dal yna i Aberafan. Mae rhaid iddyn nhw ddal i tir rwan yn amddiffynnol. Dyma nhw'n dod unwaith eto. Tom Florence di hwn ar y bel unwaith eto. Bel allan i Jordan Collier. Mae o'n brin. Mae angen ailgylchu'r bel yn gyflym. Maen nhw wedi tynnu amddiffyn Aberafan i fewn sy'n agor y gwagle Ben Bynel allan i Ed Howley sy'n tirio i ail gais o'r pnawn yn y gornel. Heb os, cyfle ola Aberafan fan hyn, Andrew Waite sydd ar tap sydyn i'w dîm. Maen nhw angen lledu. Mae 'na chwaraewyr yn aros ar y chwith os fysen nhw jyst yn edrych, ond maen nhw'n tynnu'r amddiffyn i fewn. Pen-y-bont yn aros yn gadarn, dyma nhw'n dod. Ed Dunford allan i Frankie Jones sy'n methu'r dyn. Corey Lewis, Jenkins sydd ar yr asgell, ond mae o yna, mae'n neud digon, maen nhw'n tirio. Dim ond trosgais sydd angen rwan i ennill y gêm i Aberafan. Ed Dunford, mae o'n pwyllo. Mae o'n cicio, ydi'r anel yna? Nadi, mae o'n methu'r gic a Pen-y-bont sy'n dathlu yma ar faes y Talbot Athletic a hynny o bwynt yn unig. Bit disappointed, not with uh, not with the, the overall performance, but again, it, it just felt it was a game that we uh, we could have won. But you know, it's on the plus side, it's a very young side. We learn in every game. We're going forward and uh, we scored in tries. So I got no doubt, you know, we, we'll, we'll iron those little areas out. We looked at discipline this week and we only give away five penalties, which was uh, our best of the season. So we are making inroads in, on that area. I'm sure, uh, you know, this, this young group is learning quickly. First half went pretty well. Um, I thought we managed the win pretty well. Obviously, it was uh, at our backs. We probably butchered a couple of opportunities. Well, I say probably we did. We definitely butchered a couple of opportunities. But one thing we spoke about with this group is we can accept skill errors um, if it's the right decision, and I think they were majority of the time the right decision, and skill is something we can work on. So, yeah, it was a good first half. Roedd yna dair gêm arall dros y penwythnos. Newn ni ddechrau gyda Chaerdydd. Nhw oedd ar frig y tabl yn dod mewn i'r rownd yma. Roedden nhw'n ymweld ag Abertawe. Caerdydd yn teithio i Sain Helen yn rownd 5 o Super Rygbi Cymru. A dechrau yn gyflym nath tîm y brif ddinas. Elijah Evans yn casglu'r gic cyn bwydo Tom Bowen nôl ar y tu fewn, yn rhoi Caerdydd ar y blaen ar hanner amser. Ond nôl ddath Abertawe yn yr ail hanner, Luca Giannini, gynt o'r Scarlets, yn hollti'r amddiffyn wrth garlamu dros y llinell gais. Ond mae gan Caerdydd sawl arf a un o nhw yn sicr yw Tom Bowen. Hat-tric arall yn Super Rugby Cymru a'r cais yma'n selio'r fuddugoliaeth o 38 i 29. Cwins Caerfyrddin yn croesawu Pontypŵl i'r parc a Pooler nath ddechrau ore. Cario cryf, pêl gyflym a dwylo da yn gweld Marcus Jones yn croesi yn y cornel. Ond mewn brwydr agored, y Cwins nath gadw'i record 100% ar ei tomen ei hun. Jack Howells a cais gore y prynhawn. Cwins 41, Pont-y-pŵl 31. Tarian her Super Rygbi Cymru yn y fantol wrth i Rygbi Gogledd Cymru deithio i Lyn Ebwy. Cais unigol gwych wrth i'r ymwelwyr godi i'r sialens. Sam Stoddard yn casglu, cicio, ail-gasglu a tirio i ddod i'r Gogleddwyr ar y blaen. Ond pŵer Glyn Ebwy nath weld nhw'n cadw'r tarian ar dopie Gwent. Camgymeriad yn gweld Ieuan Evans yn elwa. Dim pwyntiau ychwanegol am y daith 'ma cofiwch, ond y dynion dur yn casglu dou bwynt bonws wrth ennill o 31 i 16. Caerdydd dal ar frig tabl Super Rygbi Cymru. Pawb yn ffindo'u trad gyda carfannau newydd o chwaraewyr. Pawb wedi ennill gêm ond am Abertawe. Ond cofiwch, marathon yw'r gystadleuaeth yma, a nid sbrint. Seren yr wythnos yn rownd 5, wel, pwy arall na'r asgellwr o Gaerdydd, Tom Bowen. Di dod nôl o Fryste ac wedi serennu ar bob cyfle. Doi hat-trick yn Super Rygbi Cymru, pa mor hir fydd hi cyn i weld e yn y Bencampwriaeth Rygbi Unedig. Dyna ni ar gyfer Super Rygbi Cymru wythnos yma, ond fe fyddwn ni nôl yn fyw nos Iau wrth i Abertawe ymweld â Fanc yr Eglwys, a Llanymddyfri wneud hi'n ddwy fuddugoliaeth yn olynol. Amser i ni droi ein sylw at y Bencampwriaeth Ysgolion a Cholegau. Da Young sy'n rhedeg pethau yng Ngholeg Caerdydd a'r Fro, ac roedd angen buddugoliaeth yn erbyn Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd i gadw'r pedwar ucha o fewn gafael. Finn Paisley, cefnwr o'r Eglwys Newydd yn casglu a bwydo Turner, Turner, nôl i Paisley, o'r e'n gallu mynd yr o'n ffordd, oh, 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 dymu fych Bert, a cais cyntaf y prynhawn i'r Eglwys Newydd ac i'r cefnwr. Sgrym Coleg Caerdydd ar fro, Ben Bora yn codi ac yn neud metre hefyd, ydy'r cymorth yno. O, Joe Thomas y clo yn tirio am ymateb. Yr Eglwys Newydd wastod yn chwarae rygbi. Bora ar dacl yna. Mewnwr Jack Ellis yn lliwio, mae'r bel yn yrru cyrraedd mewnwr Caerdydd ar fro. Carter Pritchard yn bras gamu yn dod i y coleg ar y blaen ar hanner amser am gais. Yr Eglwys Newydd yn edrych i daro nôl, mae'r law mas, Mantes yn cael ei chwarae, gwerth trial rhywbeth nawr. Cic fach trwodd, Paisley, o oh, mae'n adlamu lan yn garedig iddo, mae'r cefnwr yn mynd i dirio. O, oh, neu o diwe! Wel, mae'n edrych fel bod y cais yn mynd i sefyll. Triphwynt sydd ynddi, mae angen cais ar y goleg. Caerdydd ar fro, Jack Walton! Oedden nhw'n cael ei lawr! Odi ma fe! A mae'r coleg nôl ar y blaen. Eiliadau yn unig sydd ar ôl i'r Eglwys Newydd i ymateb. Maen nhw'n trial cael y sgarmau symudol yma symud. Rhaid i nhw weithio'n galed. Fred Highway a'r bel wrth y bôn. Oedden nhw'n gorfod defnyddio ni. Wel, mae fe'n penderfynu wneud. Mae fe'n mynd ar ruthr bach. Rhaid bod yn ofalus nawr. Lliwio'r chwarae, Fraser Britton mewn yna. Sonny McCabe ar garlam. Fe'n neud metr fach neu ddwy. Yn bwrw'r llawr unwaith yn rhagor. Highway nôl ar ei drad cyn cael ei lorio am yr ail waith. Rhaid cadw'r bel yma'n fyw. A dyna beth maen nhw'n neud, Fraser Britton yn torri ochr gamu! O, mae'r cais yma yn mynd i selio buddugoliaeth anhygoel i'r Eglwys Newydd am gêm. Sgôr terfynol, Coleg Caerdydd a'r Fro 22, Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd 27. Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd yn cadw ei lle yn y pedwar ucha. Roedd yna dair gêm arall yn Adran A yn cynnwys dau dîm doedd heb golli hyd yn hyn. Coleg Llanymddyfri yn mynd lan yn erbyn Coleg Sir Gâr. Darbi'r Gorllewin oedd dan sylw ar Barc y Scarlets yr wythnos hon wrth i Goleg Sir Gâr groesawu Coleg Llanymddyfri, a gêm doedd neb yn ei disgwyl wrth i Sir Gâr llwyr reoli yn erbyn pencampwyr y llynedd. Y cais unigol yma'n gelfydd gan y cefnwr Siôn Jones yn dynodi i ail gais o'r tymor wrth i'r tîm o Gaerfyrddin barhau'n ddi-guro. Coleg Sir Gâr 38, Coleg Llanymddyfri 7. Roedd 'na daith i Fae Colwyn i Ysgol Glan Taf yr wythnos hon wrth i dîm y brif ddinas obeithio parhau ei record 100 y 100. Bylchiad gwych gan y canolwr Will Adams er mwyn rhoi'r dechrau gorau posib i Lan Taf, gan ddadlwytho i Gabe Williams nath gamu o amgylch cefnwr Llandrillo, buddugoliaeth swmpus i dîm y brif ddinas. Coleg y Cymoedd yn erbyn Coleg Gŵyr ar Heol Sardis sy'n nesa yn rownd pedwar, wrth i'r tîm cartref edrych am eu hail fuddugoliaeth yn olynol. Cic bwt glyfar yn cael ei chasglu gan Calen Edwards cyn iddo roi pas hyfryd i'r eilydd Jack Cordy, a dyma oedd heb os cais y pnawn. Ysgol Glan Taf yn neidio i frig y tabl felly, ond Coleg Llanymddyfri yn disgyn wedi i'r golled iddyn nhw yr wythnos yma, ond Coleg y Cymoedd yn cau y bwlch ar y pedwar ucha ar ôl eu buddugoliaeth nhw. Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd yn dwyn y gêm yn y munudau ola, a Steff, mae hynny'n gallu gwneud gymaint o wahaniaeth i hyder y garfan. Ydy, uh, enwedig yn mynd mewn i'r gemau nesaf, um, a i ennill y gêm fel wnaethon nhw yn y munud, munudau ola, a mae hwn yn gais arbennig gan Fraser Britton, just y strwyther, y gallu i fod yn fygythiol at y lein ac i ennill y gêm a selio'r buddugoliaeth yn hwyr yn, yn arbennig iawn. Ie, hynny'n golygu gymaint i'r bois. Sioc falle, Ken, maint y fuddugoliaeth i Goleg Sir Gâr dros Lanymddyfri. Na, Coleg Llanymddyfri yn, uh, yn ennill y gyngre'r blwyddyn diwetha, bydde Coleg Sir Gâr yn siomedig. Gêm yn uh, Parc Esgales, a o'n i'n gweld fan hyn Cellan Olcock, uh, gwaith gret o'r, or lein, a mae'n bac o unan, a wedyn ni uh, Sean Jones yn cael y bel, a, a jyst yn, gyda hyder, defnyddio y cyflymder, a dymu fyna, a mynd drosto, bod, a dangos beth mae'n gallu gwneud. Roedd pedair gêm arall yn Adran B, pwyntiau llawn i Goleg Gwent a Choleg Pen-y-bont hyd yn hyn, ond ni fyddai'r record 'na yn parhau wrth i'r ddau dîm gwrdd. Brwydr ar frig Adran B wrth i Goleg Pen-y-bont groesawu Coleg Gwent. Cic Will Ford ar y marc i Rhys Cole, a fe'n croesi am y pedwaredd tro eleni. Coleg Gwent yn dominyddu Adran B yn ennill o 31 i ddeg ym Mhen-y-bont. Siwrne hir i Ysgol Uwchradd Casnewydd i wynebu Coleg Sir Benfro yn Ninbych y Pysgod. Tîm Robert Sidoli yn edrych i ennill am y trydydd tro ar y bowns. A'r cais unigol gwych yma gan y canolwr Lewis Appleby yn helpu nhw i ennill o 48 i 24. Doi dîm yn edrych i ennill am y tro cyntaf wrth i Golegau Castell-nedd Port Talbot groesawu Coleg Crist Aberhonddu. A'r ymwelwyr ath â hi o 26 i 19, diolch i'r cais yma gan James Thomas. Gêm ddarbi rhwng Ystalyfera a Dyffryn Aman ar dopiau Cwm Tawe, a'r tîm cartre ath â hi, y pac yn sicrhau pêl a'r olwyr yn neud y gweddill. Cian Evans ar bas, Isaac Davies yn tirio. Ystalyfera 32, Dyffryn Aman 19. Coleg Gwent yn dominyddu adran B, dal yn ddi-guro. Ysgol Ystalyfera yn neidio uwch ben Ysgol Dyffryn Aman a Coleg Crist Aberhonddu yn ennill am y tro cyntaf eleni. Dyna ni am wythnos arall felly. Dyma beth sydd i ddod ar S4C dros y penwythnos. Cyfle i weld cyfres Triathlon Cymru am 8 o'r gloch nos Wener. A mae yna dair gêm yn y bencampwriaeth rygbi unedig dros y penwythnos. Y Dreigiau yn erbyn Benetton, Ulster sy'n croesawu'r Gweilch a Chaeredin sy'n herio Caerdydd. Ac wrth gwrs byddwn ni nôl nos Iau yn Llanymddyfri wrth i'r Porthmyn groesawu Abertawe i Fanc yr Eglwys. Gobeithio welwn ni chi yna, tan hynny, hwyl fawr.